Moni nonse amalawi konse kumene muli ine dzina langa ndine Herbert Chigada Bishop opanda mpingo pano pa Mibawa Television opanda mpingo ya. Kukulandirani ndi manja awiri program yathu iyi program ya Mulinji Mkatimu imene imafumira pano pa wireless yakanema ya Mibawa muzinda wa Blantyre. Nimathokoza ndi kuyamika kwa inonse amene mumakhandichidwe kutsatira program kuthandizana kuzira mawu ochokera m'Bible ndipo ndi Bible lokha basi limene timaligwisa ntchito. Monga tikuzindikira kuti tili masiku ano otsiriza oyena ndithu kuti Bible isamatalikira tizikhala pafupi ndi kuwerenga mawu a Bible. Imanenanso nthawi zonse kuna kuti no imakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana monga mmene chili chikhalidwe cha Mibawa Television kuti simasankha mpingo ayi. Atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana amabwera pano kudzatenga mbali mu program imene ya Mulinji Mkatimu. Mosataya nthawi lero lino ndi atsogoleriso awiri a mipingo yawo yosiyanasiyana mipingo yawonso aliyense pakapayeka choncho ndi apempha tisanambe program yathu kuna kuti atchule mayina awo chifukwa na dzango lakuitsa eneyo ndi utumiki umene iwowa akutsogolera kuti abwere pano pa Mibawa Television. Takulandirani. Athokoza. Senior Prophet Ntupa, mtsogoleri wa mpingo wa Holy Palace Cathedral, Blantyre. Malo muli pati. Kuchireka. Kodi mwasamukira kuchireka tsopano? Vachitadari. Yesa munali kucheni? Tadari Ramanga. Nthawi tidali Salamanca. Nthawi munali kuna Miwawa. Ayi musanafika una Miwawa. Motewa Paradise. Motewa Paradise. Kana kuna Miwawa. Na Miwawa. Kana kuna Ramanga ndi mpingo khazikika ndithu. Sumuchoka so. Ayi. Imene ndi headquarters. Headquarters. Muberako tidzokera dali. So ba kuchireka pa 10 miles ipo. Ungofika amene popo palize kwangwani ndithu zotsogolera anthu zolemba Holy Palace Cathedral mpaka na kufika ku church. Takulandirani. Ndithu nditathokoza kwambiri Bishop. Kumeneko. Alinafe Dani Mazimbo wansembe ku St. Paul's Anglican Cathedral ku Blantyre kunkuno kuna Miwawa. Kuna Miwawa. Ambiri makudziwa kuti ku Bishop Mackenzie. Bishop Mackenzie. Pamenepo. Mpamene muli. Ndithu. Pakati pa ponalizi nafa kuti muna choka kupita patali ya takulandirani ndithu aba father. Eziko kwambiri takulandirani. Amalawi ndithu amene atsogoleri amene tinayo lero tsiku la lero lino ndi amenewa muone kuti no monga amene timafotokoza kuna kuti timakhandi mutu umene timakambirana sabata ndi sabata. Ndipo makhala nthawi yona kuti timakumulira tikachoka umene popo ndiye timadzatsekulaso malaini athu ifo yona kuti tili malaini kuti imbira foni mupereke mafunso kapenanso ndemanga ngati mungakhale nawo mafunso kapenanso ndemanga. Iyi ndi mbali imodzi yophunzira Bible ngati chimodzimodzi ngati Bible study kumaphunzira Bible kuthandizana izi ndizi kodi Bible kuti chani nanga wena amatanthauzo motani. Choncho atsogoleri amene amabwera pano ndi amene ndithu amatha kuthandiza kuti masulira monga amene Bible lili molinga ndi mmeneno tiyenera kukhalira nyengo zino za masiku ano otsiriza. Ine dzina langa ndine Herbert Chigada mubwerezanso kuti Bishop wa pano pa Mibawa Television koma opanda mpingo. Mutu wathu lero kuti Paulo azindikira kuti imfa yache pafupi. Aitana Timotheo amzonde. Mutu wathu lero lino amene muli ndi maBible tenga ndi maBible wanu fasi kuti atsogoleri ati tenga zochokera m'buku lina lake aiti jitsatana page by page kapena choncho kuna kuti notiendere limodzi. Choncho ndikuipereka nthawi kwa Father Mazimbo kuna kuti atsekulire bwalo. Father atakulandirani. Ndathokoza kwambiri Mr. Chigada chifukwa chakuti landira bwino kwambiri. Choyamba nanga kupanda kulandirani mudzabweranso pano ndiye ni akumakulandirani ndithu. Choyamba ndi tipereke pepani ku dziko la Malawi. Chifukwa chakuti program ni kuchitika koma kuyambirira kuchokera ku pamene tata ya vice president a dziko la Malawi. So tiwapepesa president akubanja komanso tipereke pepani ku dziko lonse la Malawi. Chifukwa ngati dziko lonse lakhudzidwa ndi imfa imeneyo. Ezaonali. Ndipo ndi imfa imene tikhudza magawo ochuluka kwambiri ngati anthu komanso ngati dziko. So dziko landire pepani kuonjezera chipepeso chimene anthu ambiri apereka kale ku dziko la Malawi komanso anthu ena alankhula kale zambiri zokhudza za imfa imeneyi. So ndi imfa yopweteka komabe tingoti kwa onse ngati dziko tilandire pepani. Chabwino. Kapena musanapitirire mwina majeso Senior Prophet akhoza khandi mawu
olankhuliranso m'malo mwa mpingo wawo Holy Parish. Ndithudi mmene yambira father kuyankhulamu lero titafika program pano choyambirira ndithu toyena kuti tipereke ndithu pepani wamkulu kwambiri ku dziko la Malawi komanso kwa president Dr. Lazarus McCarthy Kachakwera Maimere Chilima ndi ana onse chifukwa cha ngozi yayikulu kwambiri imene chitika mdziko muno imene tata ya vice president Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8 pa ngozi ya ndege imene chitika. So ngozi imeneyi yatikhudza kwambiri ife tsogoleri mpingo because Malawi muno nkoyamba zinthu ngati izi kuchitika. So mpaka napano sitinganene kunena kuti mitima ya Malawi yazizira adakalibe mululu osanasiyana ndipo ife ndi pemphero lathu kuti Mulungu apitilize kutonthoza mitima ya anthu onse mdziko lino la Malawi. Inenso ngati bishop wopanda mpingo pano pa Mibawa Television ndikuperekanso chipepeso kuna kuti iye pepani onse okhudzidwa ndi imfa imeneyi zinthu zosakhala bwinoyi koma Yehova Mulungu atitsogolere mu zonse. Father Mazimbo. Pamutu mene tikulingalira lero muna tikuchokera pa buku la 2 Timoteo chapter number 4 kuyambira ndime number 6 kumatsika chakumusi. Pamene pakuchokera nkhani yanena kuti Paulo azindikira kuti imfa yake ili pafupi, ndipo atazindikira Paulo akupereka malangizo kwa anthu amene anali pamusi pake kumbali ya utumiki kumpingo. Apa kumulembera Timoteo amene amatumikira kumpingo wa ku Ephesus, kwa Efeso. Na kumulembera kumpatsa malangizo ngati munthu amene ali pansi pa utumiki wa Pauloyo administratively, akumulangiza zimene Pauloyo amene Timoteo akhoza kuchita. Koma polankhula Paulo m'buku limeneli akunena kuti pakuti ndili kuthiridwa nsembe tsopano ndipo nthawi yakumasuka kwanga yafika. Ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndatsiriza njirayo, ndasunga chikhulupiriro. Chotsalira wandikira ine kolona wachilungamo amene Ambuye woweruza olungama adzandipatsa ine tsiku lijalo, ndipo si kwa ine ndekha komatunso kwa onse amene anakonda maonekedwe ake. Nkhani iyi ndi yayikulu kwambiri. Ndi yayikulu kwambiri, koma mwachidule kunena kuti munthu amene aliyense pa dziko lapansi pano amadziwa kuti munthu amene anabadwa adzamwalira. Kaya munthu ndokhulupirira kapena ngosakhulupirira, koma aliyense amene anabadwa adzamwalira. Komanso munthu aliyense pa dziko lapansi pano amadziwa kunena kuti ngati munthu akukhala ni moyo koma pali chimene chikutsatira kuseri kwa moyoko, amene ndikumamba za anthu amene amakhulupirira Ambuye. Chimene chikutsatira ndicho chipulumutso ndi lonjezo la moyo wosatha itachitika imfa. Koma ngakhale zili choncho, imfa siyophweka. Munthu aliyense kapena kuti families, ka dziko, ka mpingo, tikataya okondedwa wathu kudzera mu imfa, anthu timadandaula, timalira, timamva chisoni. Chifukwa chonena kuti amene omwalira uja amakhala kuti tinazolowerana, tagwira ntchito limodzi, tacheza limodzi, timalimbikitsana, timaseka limodzi, tatumikira magawo osiyanasiyana limodzi. Nawo chifukwa chakuti nkukhala kwathu konse anthu fera khati kudziwana ndi kutumika mwa njira ngati imeneyi, imfa ikachitika imene kutisiyanitsa pakati pa munthu ndi munthu mnzake, ndiye kuti kulira kumakhalapo chifukwa kumakhala mafunso ambiri zachitika bwanji. Ngakhale imfayo ndiye kuti Mulungu adayikira kuti izachitika ndithu. Ananenera mudzafa ndithu. Yes. But now imfa ikachitika, muona ngati chimodzimodzi Yesu mu chapter number 11 cha buku la Yohane atamwalira Lazaro, Yesu atafika kumanda kwa Lazaro. Yesu analira, right? Mukawerenga Bible mumva kuti Yesu atafika kumandako analira, and that's the shortest verse in the Bible, kuti Yesu analira. So Yesu akulira chifukwa chapter number 11. Akulira Yesu chifukwa chakuti yeye ni munthu zakukhudza kuti nzake watayika. Muti tikamalira pamaliro ndi part of life, komanso expressing chikondi chimene nacho pa munthu wina uja. But now mukawerenga
kalata iyi imene Paulo akumulembera Timoteyo si kalata yodandaula, si kalata yokhumudwa, koma Paulo akufuna kuvomereza kuti moyo wake tsiku ndi tsiku ukuthiridwa nsembe. Amaotenga moyo wake ngati nsembe chifukwa chonena kuti mu nthawi imene Paulo amatumikira anthu ambiri kapena kuti mpingo umadutsa mu nyengo zopweteka. Mpingo anthu olalikira zina la Khristu Yesu amaphedwa, ambiri amayikidwa mu ndende. Ndi Paulo ni mmodzi wa iwo amene akumana ndi zowawa zachoncho chifukwa cha kulalikira. Ndi amaona kunena kuti ine moyo wanga ndiopereka ngati nsembe, kuti osati kuti ineyo ndikapindule ndi uthengawo, koma kuti anthu ambiri akapindule ndi uthenga amene ndikulalikira. Ndi amazoona ngati yeye ni nsembe, kuti ngakhale nditaphedwa lero, koma chimene ndachichita pakati pa wanthu kapena zimene ndakhale kuchita pakati pa wanthu zidzakhalapobe mpaka na mtsogolo. Ndi Paulo amaona ngati nsembe kuti mauthenga onse, mautumiki onse amene amachita ni ngati mbewu imene ikudzalidwa, imene idzapindulira onse amene akutsala kumbuyo. Pa chifukwa ichi Paulo anali ndi chimwemwe. That's why he says ndalimbana kulimbana kwabwino. Analimbana ndi zotsutsa zonse, zopweteka zonse, samaopa, samapanga avoid kukumana ndi nyengo zopweteka zovuta, amadzipereka kotheratu for the sake of the gospel, kuti uthenga wa Ambuye upite patsogolo. Samaopa. Pa chifukwa ichi ndi Paulo akupanga express chiyembekezo, akunena mwa chiyembekezo kuti ntchito yanga imene ndipatsa Ambuye ndamaliza, ndipo ndafika kumapeto, ndipo ndili ready kuti ndikhoza kutani kumwalira. Kundikamwalira lero, chimene chatsala ndikuyembekeza kuti ndikalandire kulona wa moyo. So uthenga uwu kwa Paulo samaolankhula mokhumudwa kapena kuolankhulamo moti akuchita akunyinyirika, koma maulankhula ndi chiyembekezo kuti ntchito imene anayigwira ichi ili ni mphoto yake ndi kulona wa moyo wosatha kumwamba. Ndi kuti zikupatsanso zipanga prepare anthu awotsala kumbuyo, kuti otsala akadzabona kuti Paulo wafa kapena Paulo wamwalira mu njira ine yonseyo, otsala kumbuyowa akhale kuti akonzekeretsedwa kuvomereza chimene chochitika pa moyo wa Paulo, chifukwa nthawi zina paja amamangidwa, nthawi zina amanyozedwa. Ndi chikadzachitika akwakonzekeretsa otsatira kumbuyo kuti adzavomereze kuti akulu wa ntchito yawo atati kuti agwira, ndipo talole apite chifukwa choti Mulungu asungira kolona wa moyo. Koma sitikuthandaza kuti anthu asalire, koma kuti tikuyang'ana za kolona wa moyo kutsogolo, komanso zimene Paulo wazichita pakati pa wanthu zawapindulira. Anthu atsopano apindula nazo, ndakuona ubwino okhala pakati pa Paulo ngati mtumiki ndi mtsogoleri wawo. Chabwino. Ndithudi. A prophet. Ngani ndi abwino komanso ndi yayikulu zedi. Ekulu. Ya chifukwa munthu amene tikunkambayi ndi munthu amene 3/4 ya New Testament makalata amene adalemba ku mipingo osiyanasiyana adalemba ndi iyeyo. Timoteyo. Ayendo kamba Paulo. Paulo. Ya si mutu wathu tikuti Paulo azindikiratu kuti imfa yake atani yayandikira. Now ku 2 Timoteyo chapter 4 Bible ufotokoza zinthu zingapo andi ikufuna ituze zinthu zimene Paulo adalemba kalata kwa mwana wake Timoteyo, tokamba kuna kuti mwana amene adankulitsa moyo wauzimu nanthandizira kuti afike pamene alipo. Ndi akulemba kalatayi, ndipo kalatayi akumulemba ali ku prison in Rome, Paulo atamangidwa kuchotsedwa mu Yerusalemu. Ku Yerusalemu adamangidwa monga adanenera prophet Agabo ubuku la Machitidwe athu mu chapter 21. Takatsika monse verse imeneyo kuchokera 8, 9, 10 tiona kuti adanenera za mavuto amene adzakhale nawo kuti adzamangidwa komanso adzaphedwa. So taonadi kuna kuti zitachitika zonse Paulo uja ndiwo atengedwa andi ku Machitidwe athu mu chapter 28 kuti nkhani kumene koko imene kutionetsera kuti Paulo adanyamulidwa ndithu ndikubweretsedwa pamaso pa Caesar, makamaka nkhani yolalikira uthenga wabwino. Ayuda amati uyu akulalikira zinthu zotsutsa chikhulupiriro chathu, akulalikira uthenga wina osiyana ndi mmene ife tikuudziwira. Iye akuyankhula za akuphwanya malamulo amene Mulungu adampatsa Mose ndi akuluakulu kuti asunge. Paulo adabweretsa uthenga wa chisomo cha Mulungu mwa Yesu Khristu wakupulumutsa aliyense. Nde kalatayi akumulemba, ndipo akumulemba very careful chifukwa akumulemba
ali ku prison and actually akufuna kuti mwana wake amene amamutsatira adziwe zinthu zimene zizinchitikire. Oti Paulo akamwalira iyeyi asakhale kuti ndi nkhawa kapena mipingo ya kwa Efeso, Macedonia ndi mipingo ina imene Paulo adayidzala isakhale yokhudzika kwambiri. Adziwiretu kuna kuti za imfayi chili chifuniro chake cha ndani cha Mulungu. Nde verse 1 ku 2 Timoteo chapter 4 akuti ndikuchitira umboni pamaso pa Mulungu ndi Khristu Yesu amene adzaweruza moyo ndi akufa ndi pa maonekedwe ache ndi ufumu wache. So choyambirira kalatayi afuna mudziwitse Timoteo kunaya kuti of judgment that is coming. Sangomuuza koma kumpanga afuna mkonzekeretsenso kuna kuti kuli judgment ikubwera. Paulo sadali ngati mtumiki olalikira sugar coating teaching. Sugar coating teaching ndiyoti anthu amve bwino tiawuze kuti mulemera zinthu zikuyenderani mukupeza banja. Koma adali munthu amene adakhazikika pa choonadi. Choonadi chake nchakuti Yesu akubweranso ndipo iye adzaweruza amoyo ndi akufa mwa Khristu. Now akumuuza kuyamba kwake kumene kwa kalatayi chapter chimenechi chapter 4 akumuuza zimenezo. Nde verse 2 akumuuza kuti lalikira ndi mawu atsogoleri, chita nawo nthawi yache popandanso nthawi yache, tsutsa, dzudzula, chenjeza ndi kuleza mtima konse ndi chiphunzitso. So uyu ndi bambo mmene akuyankhula ndithu kuti mwa ubambo oti akudziwa kuti chimene achiyikiza mwa Timoteo sichikuyenera kuti chitheyi. Baibulo kufotokoza kuti zimene ndidalandira ndidaziyikiza mwa iwe, ndipo amamuuza Timoteo kuti usachepetse chisomo chimene chili pa iwe. Ndi apa akumuuza kuti lalikira ndi mawu. Fotokoza kuna kuti akumuuza kuti primary law yoti inu muchita tsogoleri ngakhale kuti muli ndi mphatso za Mzimu wa Mulungu ndikulalikira mawu. Chifukwa nthawi zina anthu opete madzatengeka chifukwa kuti tili ndi mphatso mwina ya uneneri bize kunenera kusiya kulalikira mawu. Zimene Paulo sankafuna kwambiri kuti Timoteo akhale nazo. Mwina anthu ena amapanga base kuchita zinthu zina kuposa kulalikira mawu. Ndakuti chita nawo ni mawuwa nthawi yache, fotokoza kuti mawu awa tena alalikireni ndi akambanso popanda nthawi yache, all seasons mukhale mukulalikira ndi akukamba kuti dzudzula. Instruction ina imene number 3 akuti dzudzula. Now mawu kuti dzudzulawa ndi mawu ovuta kwambiri makamaka ku mpingo wa lero. Chifukwa munthu akadzudzulidwa za uchimo anthu amanyanyala. Akula mpingo kuchoka mu mpingo kuchokatu ala ndidzudzula andinena zakuti zimene zozo zikuchitika kwambiri mpingo ya lero. Anganditchule zakuti angandinene kuti ineyo ndisiye zakuti akundiona chani. Baibulo fotokoza kuna kuti masiku otsiriza chinthu china chimene chidzakhala kuti anthu adzakhala osaweruzika. So mzimu ulipo, koma ngakhale kuti ulipo Paulo akumuuza Timoteo kuti dzudzula. Fotokoza kuti kudzudzula ndi ntchito ina ya spiritual fathers kapena azibusa ansembe amene Mulungu adayikiza kukhala mtsogoleri mu mpingo. Chenjeza. Kuti tidzichenjeza. Osati kuti munafoti mkulu wa mpingo uyu amene yuyu amapereka kwambiri ku mpingo kapena amathandiza kwambiri ku chechi chino apanga zoyipa zotsutsana ndi mawu a Mulungu ife sadzudzule tingokhala pakamapotseka. Ngamukandzudzula sabweretsa nsolo maona ndipo makhala mantha otero kuna kuti tikandzudzula ameneyi otakwatira akazi atatu amene ndi kuti basi tupano patani pasafala. So koma Bible kufotokoza kuna kuti Paulo akulemba kalata akumuuza ndithu Timoteo kuti akuluakulu tadzudzulani solakwika pa mpingo zikuyenera kuti zidzudzulidwe. Komanso anthu akakhala kuti Mzimu wa Mulungu ali mwa iwo amalola kudzudzulikawo. Umadzudzulika ndipo umasiya zinthu zoyipa zimene ukuchita. Autichenjeza mawu otichenjeza ndi warning. Atapanga nioni anthuwo konera kuti Yesu akubweranso asatengeke ndi chimwemwe kapena zosangalatsa zosiyanasiyana. Ndokamba za kalatayo. Kalatayo kumulembera mwana wake chifukwa nthawi yayandikira. Number 4 akukamba kuti ndikuleza mtima konse ndi chiphunzitso. Ato mukamakhala kuna kuti mukuphunzitsa kapena kuchenjeza kapena kulalikira kwa anthu akuti ulalikire iweyo mtsogoleri ndi kuleza mtima. Mphatso imeneyi mwatsogoleri ambiri mulibe kuleza mtima kumativuta. That's why mmapeza kuna kuti anthu akangana pa mpingo wina akasomera nzache mpaka nkhani zikalowe ku court kapena azibusa okhaokha kusomerana mpaka nosamayankhulitsana. Kutenga polisi upita nawo mchalichi. Kutenga polisi kuchinga chalichi
Mandipezesa zimene zikuchitika foti chiphunzitso chikuchitika koma kuleza mtima palibe. Nde kuleza mtima nkofunikira kwambiri, ndipo ndi chinthu china chimene Mzimu Woyera amachibweretsa moyo wake wakukhulupirira. Ndakufotokoza kuti njira zandikuleza mtima konse ndi chiphunzitso, pakuti idzafika nthawi imene sadzalola chiphunzitso cholamitsa, komato poyamba mmakutu adzadzunjikiritsa aziphunzitsi monga mwa zilakolako za iwo okha. Ndi zimene zikuchitika panozi, kuti munthu ukayima pa choonadi numalalikira choonadi, anthu ambiri akumakutani amakuthawa, afuna apeze kwina kwake kumene iwowo akauza kuti inuyo mulemera, aziti ameni inuyo mupisa kuti go deeper kadipa ngati meneyo osati go surface ya koma go deeper zino ngati zimenezo. So I think tukhanga tiri anthu vetachoka pa choonadi cha Mulungu. Koma Paulo polemba kalata ya kwa Timoteyo ankamuuza zinthu zimene they are pillars in building the church of God. Ndayankhula zonse izi nde akumuuza pa verse 5 akuti ndipo adzalubya dala pa choonadi nadzapatukira kutsata nthanu zachabe. Nthanu ndi ziti? Nthanu ndi zinthu zimene zimakondweretsa munthu, zinthu zimene zimansangalatsa iyeyo, osati foti pa chifuniro chake cha Mulunguyi. Anthu ambiri tasiya kukonda zosangalatsa Mulungu, tayamba kukonda zosangalatsa anthu. Ndefayika pa choonadi cha mawu Mulungu anthu ambiri sitikufuna kukhalapo. 5 akuti koma iwe khala maso zonse. Mawu khala maso zonse kapena be sober minded akutanthauza kuti you have to ukhale ndithu munthu oti zikamachitika zinthu zija sikutengeke nazo za dziko iyi. Ukhale maso oti udziwe kuna kuti ntchito imene wapatsidwa ndi Mulungu yoti ulumikire mpingo imene iyi Mulungu akupatsa mwaka nthawi, ndipo kubwera nthawi ina imene adzakuyitana pa dziko kumwalira. Ndewo udzayima pa mpando wa Mulungu chifukwa cha zimene adakukhulupirira nazo kuti uzichite, koma ngati suzichita ndikuti mamaliziro ake zakhala kuti ndi chonongeko. Ndeba 6 ndi pamene kwambiri tapanga besi lero akuti pakuti ndili nkuthiridwa nsembe tsopano ndipo nthawi yakumasuka kwanga yafika. Ndefake mutu uja tumati Paulo azindikira kuti imfa yake yayandikira. Now izizi zungutunetsera kuna kuti Paulo adalatamaliza zonse makamaka purpose ya Mulungu pa moyo wace adali atayimaliza polalikira uthenga kwa Asia Minor, Europe, Greece ndi malo osiyanasiyana, ndipo umboni wa Yesu ankauchitiranso kwa Roma komweko amene amadana ndi chiphunzitso cha Ambuye Yesu Khristu. Amalawi musayiwale tu kuti tili mkatikati mwa programu yathu, programu ya mulinji mkati mwa chemuti kodi mkati mwa Bible zimene tukamba kuti kapena timatenga buku lina lililonse koma mkati mwa Bible monga mene ino mutu wathu lero lino ukufotokoza kuti Paulo azindikira kuti imfa yace pafupi. Ndi mutu umene tukambirana tsiku la lino mwakuti no atsogolera amene abwera lero ayamba to kusakatula ndengati muli ndi mafunso kapena ndemanga perekani muti otha kutionera pa Facebook ti live ndithu pa Facebook mwina mache musungathe kuchita muli ngati moto muthakuonera be chimodzimodzi choncho tikabweranso titsekula maline kuna kuti mupereke mafunso anu, mupereke ndemanga zanu zokhudzana ndi mutu umene tukambirana tsiku la lero. Ine tinanga ndine Herbert Chigada amene ndili bishop opanda mpingo pano pa Mbebawa Television. Atsogolera amene ndikutumikira nawo tsiku la lero ndi Father Anafe Dani Mazimbo, ndipo ndiso ndi Senior Prophet Roderick Ntupa. Khani pomwe. Mwina to wena sangathe kuzindikira kuti lero lino kodi ndi tsiku lanu lero ndi pa Friday 21 June 2024. Ndipo programu ndi mulinji mkati mwe imene imafumira pano pa wireless yakanema ya Mbebawa muzi no Blantyre. Ndi program imene timakhati ukamba nditu nkhani zochokera m'Bible mosakhala buku lina lililonse ndi timakhandi atsogoleri amipingo yosiyana kubwera kudzathandizana ukamba
nkhani zimene cholinga chona kuti tidziwe kuti Bible ikuti chani. Zindikirani kuti no mulinga ndi nyengo zimene tikukhalazi tsiku linache maBible amene nawo sadzapezeka. Ni chofunika ndithu ngati kungakhale kotheka kumene kuli kotheka tsokozeni nizo mzimu woyera kumawerenga bukhuli nthawi ndi nthawi ngati kaipeza nthawi. Tikupitiriza ndi program yathu ndiye nakudulani kuti a prophet kamena aenda maliza unamaliza ndiye father sure father simakonzeka nanga yeah sure tie pamene ndalekera paja mwinaso zimene amakamba a prophet up munthu akuyeneka kumadziwa ndi kumakonzekera zinthu zonse. Kukonzekera zimene tikuzidziwa ndi zimene sitikuzidziwa zomwe. Zodziwika bwino njonena kuti munthu amene ngobadwa mwa mkazi ngwa masiku owerengeka. Zimene zakuzilankhula ku buku la Mlaliki. Kuli munthu wobadwa mwa mkazi ngwa masiku owerengeka. Amakula ngati duwa lakuthengo kenako nafota. Kusanda kuthaza kunena kuti chimene ife timadziwa ndi kubadwa kwa munthu. Kumwalira alisama zoti adzamwalira koma mwamwaliridwe kuti munthu adzamwalira bwanji palibe amadziwa. Biti matenda, biti ngozi, biti ka munthu anangogona basi kenako zoti munthu afera kutulo ndi kumwalira kuti munthu wamwalira basi. Chimene Mulungu akufuna kuthandauza kapena kuti chimene Mulungu akufuna kulankhula nafe ngati anthu pamene Paulo akunena kuti ndikuthidwa nsembe ndipo nthawi yanga yawayandikira suti pa anaye kudwala kapena kuti akudzoza kuti amuphamawa hayi koma matha kuona kunena kuti ineyo ndi mine ndilili of course mongane kuti anali kundende koma munthu amatha kukhala kundende ndikutulutsidwa even if atakuza kuti ineyo kundende kunoko mukhalako kapena kuti muli pa death sentence kuti muphedwa koma taona panthu apatsara pa death sentence komanso mwachisomo ndikutulukako kundende kuja. So ngakhale pa wanali kundende koma samadziwa the exact date and time imene adzamwalirire. Koma amangodziwa kuti inenzerani kodi ndidzafa. Ndi chifukwa chake mukuwerenga buku la Yakobo chapter number 4 ndime number 13 kufika 14 akunena kuti nanga tsono inu akunena lero kapena mawa tidzapita kulowa kumudzi wakuti ndipo tidzagonerako ndi kutsatsa malonda ndi kupindula nawo. Inu amene simudziwa chimene chidzagwa mawa moyo wanu uli wotani pakuti muli utsi wakuonekera kanthawi ndi pamenepo ukanganuka. So Yakobo akufananiza moyo wa munthu ngati utsi umakhalapo makanthawi kochepa. Either moto ukazima ndikuti kapena ukakhale wabwera mphepo utsi uja umatha ukanganuka. Ndi aliyense akamakhala azidziwa kunena kuti kukhala kwa pa dziko lapansi pano ndi kwa kanthawi kochepa. Kaya zikukoma kasi zikukoma, kaya ndikudwala kasi ndikudwala, koma kuthekera kuti tsiku lina ndidzachoka ndi mbali imodzi ya moyo wathu. Koma ndibwereze kunena kuti kuchoka kukachitika ngati wanthu timakhudzika, timadandaula, andi kudandaula chifukwa chakuti wina wachoka pakati pathu ndi mbali imodzi ya chilengedwe chathu. Ndipo kuchoka pakati pathu zilibe zoti uyu amakhulupirira uyu samakhulupirira, aliyense adzachoka. Imfa ndi ya wina aliyense. Chimangotisiyanitsa anthu okhulupirira tinako kumene tikulowera moyo uno ukati. Kuloweraku ndiko kumoyo wosatha. Ukakhale mudzi na Ambuye monga mene malemba akulankhula mu chapter 14 cha buku la Yohane kuti Yesu anapereka lonjezo kwa ophunzira wake ndi kupita kwa konzerani mawa. Mtima wanu musavutike. Mukumbira Yesu. And Yesu pano kwankho amene jawo amaona anthu akuvutika mtima akusowa mtendere kuti Yesu yakuchoka bwanji aphedwa chanzi kuti mtima wanu usavutike. Musadandaule ya. Musamavutike mtima. Be still and know that I am the Lord. Kuno ndi kumibawa television takulanda ni program kuimbira kuti ngati ndi ndani. So Yakobo angopereka chenjezo kuti mmanati bawa tipangasa kuti mmanati pangasa kuti muzinena kuti Ambuye akalola mawa tipangasa kuti sakuti musakuti mawa ndipangasa kuti ngati Mulungu mapangana naye muzoti Ambuye akalola ndipangasa kuti chifukwa kuti Ambuye akalola it means ukunena kuti moyo wangawo ndi uwu ndi nawo koma a second after this second akudziwa ni Mulungu sindikudziwa mawa. Senior ayankhola bwino.
akuti pakuti ndili kuthiridwa nsembe tsopano ndipo nthawi yakumasuka kwanga yafika. Now ndi chinthu chodabwitsa kwambiri kuna kuti Paulo akuiona imfa yake ngati kumasuka kwake. Number 1. Number 2, alesa kudziwa kuti tikanyamula madzi mkapu kapena mutambula tikathira satsaliramo tikamathira pansi kapena kwathira muchina chake sasaliramo ndakuti ndili kuthiridwa. Afuna atiuze kuna kuti zonse zimene Mulungu adazikiza mwa iyeyo nthawi yakwana alalikira ntchito yake yatha ndipo sakuopanso imfa. Nthawi zambiri anthu timaiopa imfa chifukwa choti moyo wathu ngosakonzeka. Cholinga chimene Mulungu adatiuzira kuti tikhale pa dziko lapansi chikwaniritse. Malo athu kumene kupitako nkosavomerezeka ndeti mayamba kuopa kuimfa tsopano. Kuno ndi kumibawa television takulandirani program kuimbira kuti Hello. Ndaswera mwaswera bwanji kumwaimbira kuno ndi kumibawa television angadzina ndi ndani? Mine wiso ni ngozo kumangoyi. Angozo takulandirani ndithu muli ndi funso kapena ndemanga molingana ndi mutu umene tinawo tsiku la lero. Ndali nalo funso koma pazinthu zimene zimandipinga ndiye magayiza kuti mene akuluakulu wandithandiza. Funsani ngati muli ndi funso kuti akuthandize ndiye chifukwa chake abwera pano. Ndilero funso langa ndikagwetsera mawu a Mulungu zimandipinga mu mtima pa nkhani ya ukwati. Kuti Mulungu adalenga ukwati. Koma tikaonesetsanso anthu ena nso pa dziko lino ena amakhala ndi chitsimikizo kuti ena analolera kuti banja sadzakwatira mwinanso azibambo kapena azimayi banjanso sadzakwatira. Pokapokanso Mulungu m'Baibulo mkulu akunena kuti banja imene amadalitsa Mulungu. Ndani amene amalondola uyu wosankha kusakwatira uyu anapanga kuti sizakwatira sizabereka mwana mpaka na moyo wanga wonse kapena manjali amene amakwatira nokumabereka mwana ndi anthu olondola odile mwina osewa ndi olondola kapena pali munthu amene amalakwitsa mafunso limene ndimakuchita nalo mumtima ndimafuna kuti ndiyankhidwe mitu mochipikire kuti ndani amene akuyenda michikero cha Mulungu apapo. Inetu ndikuthokozeni kwambiri m'malo mwa azibusa ali pano akuna kuti mwabweretsa funso limene lolo limene limakuvutani nthawi ndi nthawi. Koma molingana ndi mutu umene tikukambira ndi tsiku la lero likanakonda kuna kuti tiopitiriza mutu umene uwu kuna kuti mutu funso limene mwalifunsa sabata yamati dzapitirize. Nkhupe kuna kuti tapanga chonje zikhoza kukhala bwino kuchitira ubwino wa ena aje amene ayamba kutsatira mene tayambira program yathu. Nkhupe kuti zikhala zabwino zimene sabata yamawa tidzatenge mutu umene mwafotokoza bwana. Ndofunika kwambiri. Ziko mwambiri. Father? Yes, kuna mafuna ndayankhe koma mwachita kuno kuti mwana nachoncho. Chidule chake kapena kuphera mkota kwake kunena kuti aliyense amene anabadwa amakhala wayamba ulendo. Chabwino. Ndipo ulendo ukawuyamba umakhala ndi kokathera. Ulendo uja ngati uzingoyenda abosa kafika kokathera kuja ndikuti pali vuto. So ulendo okhala mmoyo wa dziko lapansi tidawuyamba kubadwa. Koma ulendo umenewu timadzawuyambanso tikakumana ndi Ambuye kukhala Ambuye ni mpulumutsi wa moyo wathu. Tiyayamba moyo wina wa Chikhristu monga kwa buku la Yohana chapter number 3 verse number 16. Chabwino. Right? Kuno ndi kumibawa television takulandira mkuimbira kuti angadzana ndi ndani? Akachingwe? Yes, Unathenje ziko mkwambiri. Akachingwe kunathenje muimbenso malaini sana khale bwino ndiye Mungu ngati mungapeze mpata muimbenso Father Pirizani. Yeah, so tabada kuthupi ndetu zabadaso kuzimu. Kubada kwa kuzimuku ndi kumene tikuyang'ana tsopano imfa ngati chiyambi cha moyo wina. Kapena kuti kuzowawa zimene tikumanazo mu utumiki kapena kuthira nsembe imene akukamba Paulo. Akuona kuti ndikuthira nsembe kapena kuti moyo wanga thupi langa lili pa chiopsezo si chifukwa chinayi. Chifukwa chonena kuti ndatumikira Ambuye monga mmene Mulungu akufunira. Koma ndinacho chiyembekezo kuti ndidzadzuka kwa akufa. Kuno ndi kumibawa television takulandira muimbira kuti angadzana ndi ndani? Hello? Hello? Bwanji mutachita kuti tilankhulane bwino amene akulankhula mbali na atasiyako pang'ono mukuimbira kuti?
amalawi ngati mukuimba foni kumolingana ndi programu ichonde onetsetsani kuna kuno ena olankhula mpeza pa post ali pambalipo kuna kuti tilumikizani pakati pa inu ndi ifeyo kunoko. Kuno ndi kumibawa television ndakulandani programu kuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Hello? Kuba malaini akuvutirapo. Father chabwino. Vanana kuti mukangana pa verse number 8 akutsindika Paulo cha 2 Timoteyo verse number 8 anana kuti chotsalira wandikira ine kulona wachilungamo amene ambuye oweruza olungama adzandipatsa ine tsiku lijalo ndipo si kwa ine ndekha komatunso kwa onse amene anakonda maonekedwe ake. So Paulo sakuchitenga chipulumutso ndi moyo wosatha ngati ni mphatso imene aperekedwa kwa iye yekha, koma kunena kuti kwa yense amene watsatira maonekedwe a Khristu Yesu, wawatsatira ndi kuwavomereza amene yonso aliyense payekha alina kuthekera kuti ukatha moyo uno adzakhala moyo winanso osatha kumwamba. Kuno ndi kumibawa television ndakulandani program kuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Tala kwa sizo mveka bwino ta moti mukuimbira kuti? Pepani line yanu siri bwino mutaimbanso chifukwa choti siri kumvana bwino mutaimbanso bwana pepani ndithu muimbeso. Bwati bwanji? Muli ndi funso kapena ndemanga? Amene wasiti kumvana bwino khuluka kuti aimbanso. Father, a prophet. Verse 7 ya 2 Timoteyo hii. Verse 7 ya 2 Timoteyo. Awoti ndalimbana nako kulimbana kwa bwino. I have fought a good fight. And ndatsiriza njirayo. I have finished the race. You read and awoti ndasunga chikhulupiriro. Zinthu zitatuzi mukalata uyu pozindikira imfa yake ya Paulo nzofunikira kumbiri. Makamakaso a Khristu amene tili ndi moyo nthawi ya lero. Number 1, awoti I have fought a good fight. Munthu ukamakhala kuchita chifundo cha Mulungu. Ine pang'ono kuti titatenga kuti koma musaiwale ya. Alright. Kuno ndi kumibawa television ndakulandani mukuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Kuno ndi kumibawa television ndakulandani mukuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Munyenyembe kumzimba ngati panga theke pali wireless kajani tazimitsani kuna kuti timvane bwino. Chabwino perekani funso kapena ndemanga ngati muli nalo. Okhulupirira amathakudziwa kuti nthawi yake ipafupi kufa. Kusondonena kuti munthu okhulupirira monga mwanenera chasita chomeniyo amathakudziwa kuti iyeyo nthawi yake yakwana ipafupi kufa. Tathokoza kwambiri munyenyembe chifukwa cha funsolo dikirani akuyankheni ya senior prophet mtupa pompano mukhale pomwepo. Senior prophet. Akuyankha kwake ndi mutu umene uli pamwambapo ku 2 Timoteyo 4:6 akuti Paulo azindikira kuti imfa yake mpafupi. Munthu aliyense amene ali ndi mzimu woyera nthawi ikakwana yoti Mulungu akumuyitana amayidziwa. Mzimu wa Mulungu amakudziwitsa kuno kuti nthawi yakwana. Andikalata amene tikuwerengayi ndiye chitsimikizo kuti Paulo akudziwa kuti nthawi yake yatani yakwana. Paulo sadali mtumwi amasewera, adali munthu amene ankaona mavumbulutso ochuluka zedi. Ndipo mzimu wa Mulungu atamaliza ntchito yake yonse ankadziwanso kuti adzamwalira ku Rome. Zonse amazidziwa. And actually mwina pofuna kuti iwo achitira umboni akhoza kuchitira umboni ku buku la Machitidwe 21:8. Prophet Agaba satanenera za imfa komanso mazunzo amene adzakumane nawo. Paulo adakakamirabe kuti apitabe ku Romuko. Fotokoza kuti amadziwa kuti mission yake apena cholinga chake chikathira kumeneko. Kathira ku Rome. Yeah. Kuno kumibawa television takulandani program kuimbira kunanga dzina ndi ndani? Kunkhota a Boniface muli ndi funso kapena ndemanga? Onyamira mbali oso
nkhani yake iti ameta mbali onse ndiso nabusa ndonyenga rwamene izo nde banji mutayimbanso nthawi ina yache tikamakhala pa programu iyi timafotokoza kuna kuti no tizitsatira molingana ndi meneno programu ilili ausamakhala ndi zifukwa zina zache pali ena ache amene amakhala ndi chidwi kufuna kuphunzira mawu a Mulungu monga amene timapangira mfwa kuti iyi ndi Bible study. Tathokoza kwambiri kuti munayimba zikomo kwambiri. Kuno ndi ku Mibawa Television takuyilandirani mukuimbira kunanga dzina ndi ndani? Kuikwendeni muli ndi funso kapena ndemanga? Ndemanga ndikunalishika ndi chifundisho chimene mabweresha hapo. Tathokoza. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ya tathokoza chifukwa pali ndi mawu ena ngati? Aposhi mango funisa kutia ndemanga pa 2 Samuel 14. Pamani ndilotiri kutitwa ngati shengereko tukufa disapa ndikulinga imaji nisana takulika anga kale mu sancho samoyo kuma alinga ya do kaitayo asamdaikire iye kusenda kuti ngama kuna Tanzania kuti ndosekeleka okozeka kamene kama Maria tikale andote ngeno kamtini mangishi Inetu ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha ndemanga yabwino ndipo pitirizani kuonera Mibawa Television program ya Mulinji nkati mu program ipitirirabe. Zikomo kwambiri uko kuikwendeni. Zikomo. Prophet. Temakamba kuna kuti ndalimbana nako kulimbana kwabwino. Point imene kutionetsera kuti Chikristu si chinthu chophweka. Munthu ukamakhala utumikira Ambuye umakumana ndi zochuluka pa njira yako. Monga Paulo adakumana nazo masautso osiyana pa njira yake. Koma Bible kutionetsera kuti adapirira masautso onsewo makamaka chifukwa cha cholinga chimene adali nacho cholalikira Yesu. Ndi akamba kuna kuti ndatsiriza njirayo. And pa Chingereza amati race. Alesa kudziwa kuti tikapanga race kapena cause imakhala kuti ili ndi reward. Masewera othamanga aliwonse amakhala kuti ali ndi nthawi komanso ali ndi reward yake. So moyo uli ngati masewera amene othamangawo umakhala kuti ukabadwa yayamba nthawi ija. Tsopano nthawi yomalizira ndi imene watani wamwalira. So chimene chatsalira kwambiri nchoti uwine mphotoyo kuti ukalandire aliyense mkhristu adziwe zimenezo. Kuno ku Mibawa Television takulandirani program kuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Ndikuimbira ku Palombe. Ndine Bwanali Chiromo. Bwanali Chiromo. Palombe yake ili imene? Palombe Palombe kuboma. Tathokoza kwambiri muli ndi funso kapena ndemanga bwana? Ine nkhani funso. Maana nkhani nitokanza maneno. Chabwino. Ndina kufuna kufuta kuti koni monga munthu amonga Yesu bayakapatira patata anapatira jana pawili. Wina uja ananena zomuzozeka Yesu. Zacho uja anamuzuzula zacho ukuta yochwela kutita sukuliwa. Tesina ka Yesu uja ananena kuti hayo ndine panobatikali kaparadaiso. Koma sopano ndifusa chonti kukoni munthu ukhala kuti ukudwala. Ukuzwa kuti ndachimwa ndiyo ndakhala kuti warapa ndayo moyo. Kila kuti kumamwalira utakakhululukidwa. Ya ifunso labwino kwambiri mkhalepo mwepo kuna kuno Father Mazimbo akuyankheni ifunso limenelo mkhalepo mwepo bwana zikomo kwambiri. Zikomo. Father. Mukalenga buku la Roma chapter number 10. Roma chapter 10. Verse number 9. Akunena kuti ngati udzavomereza mkamwa mwako Yesu ndiye Ambuye ndi kukhulupirira mu mtima mwako kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa udzapulumuka. Mawu mwamve? Ukavomeza ndi pakamwa pako kuti Yesu Kristu ndiye Ambuye ndipo kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa. Ukavomeza pamenepo udzapulumuka. Chabwino. Kukhulupirira kuna kuti no. So zimene wakunenazi zimene mbale chena chite pa mtanda pacha ndi kuvomereza kuti Kristu ndi Ambuye.
kuno kumibawa television takulandani. Hello kuno kumibawa television takulandani. Mkwibira kuti kuno ndi kumibawa television mwayimba kuno. Muli ndi funso kapena ndemanga? Funsani. Mwati bwa? Ziko mkwambiri. Muli ndi funso kapena ndemanga? Funsani. Hello? Tukumvani tumayi tudikira inuyo. Banji di mayi muli pamwene popo. Hello? Mukundimva iti? Hello? Mukundimva? Uje ni lero lino tukambirana za nkhani imene tapereka kale mutu wa tsiku la lero lino. Ngati muli ndi funso kapena ndemanga ina iliyonse yokhuza ndimenezo mudzatifunsenso ndayi mudzabwere nthawi ina yake. Zikomo kwambiri mayi. Zikomo. And senior prophet. Pa 7 boso atanena kuti ndatsereza njirayo imene timatilesija akuti ndasunga chikhulupiriro. Chikhulupiriro umafunika kuchisunga. Chikhulupiriro chimene tachipeza polandira Yesu Khristu timenenaso tichisunge posafanizira moyo wathu ndi chikhalidwe cha chikunja chabwino. Tikapezeka kuti ife chikhulupiriro chathu tamba kukhala moyo wa chikunja ndakuti pamenepo chikhulupiriro sitikuchitani sitikuchisunga yeye. So akuti adasunga chikhulupiriro. Farozati atangolandira Yesu atakumana naye pa njira ku Damasiko, Paulo adakhazikika pa chikhulupiriro chimenecho kuti Yesu Khristu ndiye mwana wa Mulungu wochotsa tchimo la dziko lapansi ndipo amachitira umboni za Yesu mpakana. So pa verse 8 akuti amadziwa kuti chimene chatsalira pa moyo wake ndi kolona wa chilungamo. Ndakuti kolona iyi imene ili mphatso. Mphatso zimene timakamba za lesi zija kuti munthu mukamakhala kuti muli pa mpikisano othamanga kumakhala mphoto yake koma umayendetsedwa ndi nthawi mpikisano. So moyonso wa munthu umayendetsedwa ndi nthawi ndipo nthawi yonse imakhala m'manja mwake mwa munthuyo. Nthawi imakhala m'manja mwake mwa ndani? Mwa Mulungu. Wakabadwa tsiku lako loti udzamwalire amalidziwa ndi Ambuye. Kudakakhala kwabwino kwambiri kuti aliyense amene akuonera program akumva mawu awa m'Baibulo kuti tizikhala moyo wathu daily ngati kuti ndi tsiku lathu lomaliza kuti Mulungu akhoza kutitana nthawi iliyonse. Chimavuta nchoti moyo uja timayamba peza tayamba kutayirira kuyamba kuchita zinthu ngati kuti mwina mwake tidzakhala ndi mwayi olapa tikamadzamwalira, which means kuti simwayo umene uliopezeka nthawi zonse. Ena tidzamwalira mosadziwika, ena kumwalira zoti utha kulapa osapezeka. Ndi nkwabwino ndipo tikudandaulira Khristu onse oti azikhala moyo tcheru nthawi zonse, moyo wauzimu kuti Ambuye atanditenga lero ine ndikalowe mu ufumu wakumwamba ndikulandira kolona ameneyo. Ngati mena nanena ujeni Paulo yi utata ndi kuona moyo wamaliza ntchito zake zonse chatsalira nkulandira kuona moyo. Father, tikuteka program iyi muli ndi mawu otsiriza. Mawu anga otsirizira ndonena kuti imfa ilipo. Imfa siona nkhope, imfa siona chuma, imfa siona maphunziro, imfa siona age ya munthu, imfa siona kena kalikonse. Imfa ilipo imagwira munthu wina aliyense, opemphera osapemphera, osauka olemera, ophunzira osaphunzira. Imfa inabwerera pa dziko lapansi pano ndipo ndi awina aliyense. Imfa ikachitika imakhala ndi kupweteka kwake chifukwa chakuti anthu ife timakhala zolowerana, koma imfa tisamayiope chifukwa imfa ndi chiyambi cha moyo wina watsopano ngati tikumkhulupirira Ambuye Yesu. So kwa amene aluza okondedwa wawo kalero kadzulo ka msabata limeneli ka mwezi umene kapena ngakhale masiku ambuyo ndipo akumvabe kupweteka mkati mwa moyo chifukwa adata ya okondedwa wawo, adziwe kunena kuti ifeyo munthu amatichoka pakati pathu koma amakhalabe m'manja mwa Mulungu, monga kulankhula Paulo kunena kuti ndi Mulungu anthu akufa ndi amoyo omwe. Chimene tingachite ife munyengo ino ndi kumukhulupirira Ambuye,
kumpembedza Ambuye, kumtumikira Mulungu, kuti nafenso Mulungu akamadzatitenga adzatitenge titakonzeka, adzatitenga mosiyanasiyana. Pangozi titadwala kapena kungofera kutulo, Mulungu alibe formula yomtengera munthu. Amamtenga munthu akafuna kuti amtenge. Tidzingokonzeka tsiku ndi tsiku. Tsiku lilonse tilitenge monga anayankhula prophet ngati tsiku lotsirizira la moyo wathu. Tikatero tizisangalatsa Ambuye, ndipo moyo osatha tikaulandira moyo unaokatha. Senior Prophet. Mawu anga omaliza ndi akuti buku ilili la chilamulo Bible imati lisachoke pakamwa pathu, andi ndiwamema akhristu onse kuti alingaliremo usana ndi usiku. Tikatero tidzachita mwanzeru ndi kukometsa njira yathu. Tokambatu njira makamaka ya pakati pa moyo ndi imfa yathu. Njira imeneyi ikhoza kuchitika bwino Bible tikayitenga ndi kulingaliramo tsiku ndi tsiku. Ena makhala kulingalira za ndalama, ena kulingalira za chuma chawo, ena kulingalira za maphunziro awo, ena akazi awo, ena amuna awo. Koma chinanso chimene tikuyenera kuti tizilingalira daily ndi mawu a Mulungu awo, chifukwa sitili nawo kwa nthawi yonse. Tili nawo pano kuti tikhoza kukonza njira yathu, kuti Mulungu akamadzatirana mu ulemerero wace, ife tidzalandire korona wa moyo. Basi. Ndithudi. Paulo akunena kuti pa verse 7 akuti ndalimbana nako kulimbana kwa bwino. Ndatsiriza njirayo. Ndasunga chikhulupiriro. Chotsalira wandiyikira ine korona wa chilungamo. Amalawi Paulo ananena nanga ine munena zotani, nanga ife tinena zotani. Tiye mvere mawu a Mulungu amene likuchokera m'buku lopatulika kuti tsiku likubweralo tidzapezeka kuti talandira korona wa moyo, ndiye moyo wosatha. Kodi tidzatipindulira chani ngati tiyanja zinthu za dziko lapansi ntitaya moyo umene uli mkudza kumwambako. Ine Herbert Chigada, Bishop opanda mpingo, pamodzi ndi anzanga amene ndili nawo pano, Senior Prophet Rodrick Ntupa ndi Father Daniel Anafu Mazimbo, ndikutipitiriza kuona program ena opambana apano pa Mibawa Television. Sindikuwa Maxwell amene ali pa kamera, ndipo Joel Adams amene ali Final Control Center. Ndikuti Yehova Mulungu odzakudalitsayo akadalitsa inuyo pamodzi ndi ine ndemwe. Tsalani bwino.